মিশে যাচ্ছে এরকম একটা পরিস্থিতি, সেখানে আপনাদের কোনো ধরনের প্রতিক্রিয়া? ওরা তো কালকে আমাদেরকেও চিঠি দিয়েছে, ওরা কালকে আমাদেরকেও চিঠি দিয়েছে। তো সেই বিষয়ে আমরা ওদেরকে ইনভাইট করেছি। আমি কালকে কথা হয়েছে সভাপতির সাথে, ওদের সাথে কথা বলবে, ওরা অ্যাকচুয়ালি কী চাইছে। আমাদের তরফ থেকে তো কোনো অসুবিধা নেই, তারপর ডিসিশন হবে সব মিলে। Thank you, sir. Chongbarini sal ganao hasteo tabuk thwngrwngni twiwino kwbangma hamya jora phainai samung sitra tangnairok hasteni tong kwchangno hamya khlainani bagwi kwbangma seprok nainai. Phiyaba chwng joto omo hai jorani bagwi tiyar wngwi hojak ma tongnai. Bureau Report, Kokkhorang. Bidhan Sabha chongbarino bwskango toniwi phasalo hasteni joto koktwma thumnairokno twiwi kaisa kokthum pandao achukkha haste Election Commissioner. Phasalo kaisa kokthum pandani bisingtwi obo haino sakha hasteni Election Commissioner Kiran Gite. Bo teibo sakha chongbari saklaijakmani yagulo commissionni raidano rwgwino o kokthum panda khlaijakha hwnwi sakha bo. O kokthum pandao chongbarini raidano twiwi sawi khwnarikha tei commissionni bwkhaktwi joto koktwma thumnairokno kaisa copy rijak hwnwi sakha Kiran Gite. Tripura assembly election की घोषणा होने के बाद राज्य के सभी media houses के साथ इलेक्शन डिपार्टमेंट का वार्तालाप हो, मीटिंग हो, ऐसा एक नॉर्म है। हमने उसके तहत आज सभी मीडिया हाउसेस के साथ मीटिंग बुलाई है और उनको जो असेंबली इलेक्शन के तहत जितने कायदे कानून, इंस्ट्रक्शंस है कमीशन के, उसकी कॉपी उनको दी गई है। साथ में हमने उनको एब्स्ट्रैक्ट भी दिया है छोटा सा, मेनली जो क्या प्रिंट करना है, क्या एडवर्टाइजमेंट है, पेड न्यूज है, फेक न्यूज है, जो कैंडिडेट्स के